bini hainohai lamsuka Manikpur dolai district elaka ro tipra motha bai BJP ni tipra motha bai BJP party mung toilayoi Manikpur dolai amchai yo kok gobang khe bulai suglai ongna nangkha hinkhe jeng borok salaima party mung no nailayano Manikpur dolai amchai yo bini tipra motha bai BJP party mung o toilaye salaina hinkhe aboni yagulo tamno norok nai tongdi norok no ani channel no lamsogo poilani simi paithak jora nai mambagoi যদি norok tabo ani channel no kotalong tong hangke subscribe khaina tapokdi hinkhe bell icon o click khayo all sini didi tebo kotal video naina bagoi hinkhe norok jotono share khai di baidi hambai।